Claro que te dejo y te mato yo en estado crítico. Me cago en Dios, lo malo es que la diferencia de nivel se vea tan solo fijándose en lo físico. Pero si venís de Barcelona y sois unos pipines, entonces no te mereces un récord Guinness. ¿Sabes por qué no eres un rapero de cine? Porque le saco el jalo, le pagas 300 por los calcetines. Una foto con vosotros. A lo que llamas referente, yo llamo Toyaco. Se nota que en esto del rapper es todo un novato. Oye, la gente ya sabe que soy de Varna y con gente con vosotros no hago ni un truco ni un trato. Madre mía, qué chaval, con una sola lima yo te voy a reventar. Hablando de calcetines, tu nariz tiene más cristal que el jodido calcetín del puto Pablo Escobar. Espérate que se lo vaya. Escucha, esto lo hemos pagado, ¿no pensáis? Loco, entro y la follada vosotros no se amonesta. Mira la rima que te folla y después paga el extra. No son subastas, pero en esta utilizo tanto el ojete que os entra todo el inventario de subastas a lo bestia. A ver, pero tú qué coño hablas de referentes. Te demuestro por qué en el freestyle eres un gay. En serio, ¿por qué en esto me vas de sensei? Si tú a tus putos ídolos comparto backstage. Comparte backstage tú, pedazo de mierda. Mis ídolos no son lo que tú hablas con tu jerga. Yo soy de los ídolos reales de Latinoamérica, los que saben rapear haciendo métrica. Subnormal. Vosotros siempre me tiráis lo típico. Y hablando de la bestia, tú eres como la bella y la bestia, porque tu mentalidad solo se esconde en tu físico. Se esconde en mi físico, tú lo sabes cómo viene para hacerlo y siempre ya te acosa. Tu rima no es prodigiosa, intentas coger lo que es bello y acabas pinchando la mano sangrando en rosas. De Latinoamérica me habla niñato. En esto te trato como un trapo. Sus ídolos son de Latinoamérica, niñato. Claro que son de Latinoamérica. Se llaman Sony y Papo. Lo siento, hermano, se llama cancerbero. No lo sabe porque yo creo que hay un cáncer severo en tu mente. Porque no ha llegado ni al cerebelo. El gilipollas es pequeño pero bastante prepotente. Cáncer cerbero y se me roto tu culo entero. Toma. Tienes cara de llamarte pinflaco. Son gilipollas. Loco, que me cuentas, tienes muchas pilas. Espera, se acaba. Espérate. Esa ha sido buena. Ya va, gilipollas. Bien, que ya eres gilipollas, tío. Entro tan cual y directamente ya sos con hoja. Claro que viene para hacerlo, hermanito. Yo teja coja, me cago en Dios y fumáis de mi peta. Os entra tan pálida que os contratan para el casting de las pulseras rojas. Pulseras rojas en sí. De pulseras rojas me quieres hablar a mí. Tú eres tan marginado en esto del free que pagarías 300 pavos por la puta entrada VIP. Oye, primo, lo siento, yo fumo todo el verde. La gente ya sabe que Zeus aquí es el que aprende. Oye, tú no tienes una pulsera roja, llevas una blanca con el número por si tú te pierdes. Estás calentado, hermano. Estás caliente, como con la abuela. Tiempo. Desde pulseras rojas, que tienes tan puto cáncer que me comes el cipote. Tienes tan puto cáncer que te han contratado como doble de acción del puto Mr. Prope. Loco, ¿qué me cuentas? Tú has venido a la Red Bull, pero directamente yo te plagio y te doy a la luz, cabronazo. Tú eres tan cancerígeno que no se duplican tus células, pero los niños rata ahora quieren ser como tú. Sí, si quieres ser como tú, puto artista, entonces te lo defino, yo sí soy un liricista. Tienes una nariz a la vista, que si te giras te juro que llegas hasta la pista. La gente ya sabe que eres un rastrojo. Estoy aplastando en el suelo cual piojo. La nariz te asusta porque al momento se ha inclinado y te has asustado por si te arrancaba un ojo. La verdad, eso me parece bastante típico. Y tu puta nariz es más grande que si ponemos a Pinocho de político. De político, esto viene ya a full, esto te sale más caro que importar ya de Estambul. Tengo la tocha tan grande, te lo explico por qué, porque estoy hasta la polla de snifar chavales como tú. Pero no me
me jode. Entonces, estos se creen ya Beethoven. Tu nariz, pin, pin, tampoco me jode. Solo sirven para hacerse un sumaca de Kobe. Oye, chico, estoy rapeando, que alguien pase un par de. Este chaval se nota que no es ningún cobarde. Claro que somos Beethoven, rezaría por ser él, porque estaría sordo y no podría escucharte. Escucharte. Era para cuando. Escucharte. 3, 2, 1, tiempo. Tú podrías ser el jodido Beethoven, pero acabas como Mozart, tú estás muriendo joven. Y hablando de tu chocha, a mí no me pasa nada. Tiene tanta nieve, la llaman Sierra Nevada. Loco, debes hacerlo, te la meto en plan Babi. Atento, atento, porque ha llegado el puto en tsunami. A tu novia la follo tan fuerte y la dejo con el corazón tan frío que en el coño siente las 4 estaciones de Vivaldi. No me jodas, ¿qué cojones? Lo hago en improvisaciones, te mejoro la rima. ¿Sabes por qué cojones? Porque yo soy Vivaldi, las pibas te dejan en las estaciones. La Juárez Pinto. Y la verdad, hermano, creo que yo no te culpo. Claro que moriré joven, chaval, porque seré leyenda, igual que murió joven el jodido Curco. Trinco, te vendes a tu madre en 26.5. Maricón. Luego, ¿qué me cuentas? Tan solo vas a acabar yendo en paje. Mientras tanto me da que vengo, yo te lo hago en traje. Loco, ¿qué me cuentas? Eres como Kurt Cobain porque acabas depresivo muerto en un garaje. En un garaje, pero no me retas, tú serías Kurt Cobain, arruinado por la ruleta. No me jodas, tú sí eres un pintamonas. Vienes de Barcelona para humillar en mi zona. Sí, para humillarte aquí, entonces no pongas excusa. En la ruleta yo viciado en la ruleta rusa, encima de una barra, usando una capucha, follándome a una guarra que no me llega ni a musa. Yamusa, gilipollas, te voy a opacar todos los ojos. Tu madre es como la ruleta, porque se mete con ella un negro y la deja el culo rojo. Loco, ya, loco, dime. Eres tan tirillas que te arranco la piel y con ella me voy a hacer un puto 100 papeles. Un puto 100 papeles, loco. ¿Qué me vas a contar si te puedo partir? Eres un pan loco. A la hora de hacer rap, tu madre era puta. ¿Lo sabes solo, chaval? Te decía que su barra de stripper solo la usaba para bailar. Mira, mi madre no era puta, era buena chavala, que no se disputa la verdad, no me quiere ver a las malas. Algunas personas se creen malas, pero se asustan con el ruido de las balas. Ya lo sabes, pana, que conmigo no te empana, que a mí nadie me gana. Intentan ser los buenos de Madrid, pero la verdad, cuando tienen que rapear tan solo, pues no hacen nada. No hacen nada, pero para superarle yo creo que, amigo, necesita varios años. Voy a hacerte daño, yo sí soy un gallo, porque sabes que en la batalla siempre te rayo. Tu madre es la ruleta sin ningún fallo, porque tú estás huérfano desde que se encontró con un caballo. Loco, he venido a clavar golpes de estoque. Y este te viene ya de mata de rebote. Si te clavo 1000 MC, hablamos de ruleta y con tu madre cada noche practicas strip poker. Viene a de Roy, siempre ya te mataré. Como viene para hacerlo es normal que te pete. Esto no es la ruleta, tete. Promeda que tú estás toda la noche bajeándote 777. Pero si te puedo reventar, hablas de la ruleta, ¿sabes por qué, chaval? Porque en un partido te quedas menos que Neymar. Loco, en verdad, en esto no se comen ni mi nabo. Vienen de Barcelona, maricona, te tiro de lo alto, del Tibidabo. Mira, es que... 2, 1, tiempo. De lo alto del Tibidabo, una estación de metro tuya, pues ya me he pintado. Tú no es tanto, no has hecho nada y vas pasando por aquí simplemente pipeando. Lo que yo ya he tagueado, así es como va, creo que eres un puto niño frustrado. Que la gente sabe que en este puto juego no cogen Sprite, pero porque le faltan huevos. Tú eres el jodido típico facha que viene de ser un hacha. Quieren hacerlo conmigo pajeros, a veces te quemo como remolacha. Tú eres un jodido facha y eres tan pringado que tus grafitis hasta mi abuela te los tacha. Loco, dime quién coño lo pilla. Mira cómo en los filtros incluso te acuchilla. Loco, me da que te quedas en filtros porque para la spray en sí solo me sirves de boquilla. Dime quién viene para hacerlo y tiene pella. Cabrón, en esto me da que llegó a la enciclopedia y atropella. Cada vez que entra ella o se me quedo sin palabras, pero aún así ese día te atropella. Atropella, pero en esto soy la estrella, te penetro. Tú quieres competir conmigo, te tragas mi cetro. Lo
lo sabes, amigo, claro que penetro, porque lo hago con destreza, te miro desde abajo de la nariz, pin, pin, y me da que se te puede ver el interior de la cabeza. Se puede ver el interior de la cabeza y el interior de la tuya cuando te doy un porrazo. Así es como va, tú ya te quejas, me comes la oreja, pero desde hace bastante rato. ¡Subnormal! Buenas noches.